Rimchaksoa na·song sakantikon ia chongipa babilsiniona. Dengmung dal·e anga ia na cupko na·kam song·na am·enga. Nokoniko akjok. Da·o anga iarangko tariangainok. Dambe dakkalako aka. Briade cha·mitingo jabol dakanigimin anga dambe dambe dakkalako aka. Ia bon·ekon tari man·jok, dengmung anga iako da·o su·gale dongen. Iako ratongjawa, nigiming nigen ro·e ro·e song·aigen. Nigiming ia na·kam. Ia na·kamo agre moila bang·anigimin anga iakon chi bo·omachi su·galgen. Chi bo·omachi su·galode moilarang talninga. Aro ia skokoba aktetgalenga, cha·cha skoko. Ia bon·ekon deken tarigen. Stop ka·chenga. Da·o changsa su·galkugen iako. Ia ta·bolchuni kalchi noko tarigipa. Nigiming iakode bang·e man·brija. An·tangtang tarijaode. Nike sakgipinni palarangode man·na neng·a bajarangoba. Noko ta·bolchu ga·tong bang·anigimin anga noko tariaia. Nigiming ia jal·ik. Na·kamko alamala minatchenggen, ong·jaode ia na cupming apsan minatode. Na·kam binik, ia na cup biniksoaia. Na cupkoba bang·e binikatgija song·gen. Kal·chi tikaha, da·ode na·kapko sikateno. Minggripe donatchingkugen. Ia kari. Ia mindugai song·jawa. Chi bang·gija on·atgen. Ia minaiaha, kariba tiktak ong·aijok. Agre mindugakoba namnikja indake dakan, chirok chirok dake toa. Mindugaode topilja. Inde on·aino. Unigimin da·alni video-de matchotaijok. Nisoanina na·song sakantikon mitela. Ge·gipin video grongtaigen next video-o.